Tere! Mida teile? Paljudel elualadel on vajalik riigikeele, eesti keele oskus. Ametialase keeleoskuse mõõtmiseks täiskasvanutel korraldatakse Eestis eksameid 4 tasemel: A2, B1, B2 ja C1. Riigikeele oskust vähemalt B1 tasemel nõutakse ka kodakondsuse taotlemisel. Keeletaseme eksamid on mõeldud mitte-eestlastele ja sisserännanutele, kes tahavad Eestis töötada või taotleda kodakondsust või elamisluba. Eksamid toimuvad eksamipunktidest 4 korda aastas. Enne eksamit saab ka eksamiavaldust esitamata osaleda tasuta konsultatsioonis ja hankida infot eksami vormi, korra ja eksamil kontrollitavate teadmiste ning oskuste kohta. Eesti keele tasemeeksamile saab registreeruda eksamile eelneva kuu 1. kuupäevani riigiportaalis või esitades avalduse otse Innovele. Loobumise soovist tuleb teada anda vähemalt 7 päeva enne eksamit. Sageli arvatakse, et eksamil kontrollitakse fakte või peab teadma Eesti kultuuri kohta, aga nii see ei ole. Eksamil kontrollitakse keeleoskust, mitte teadmisi. Kardetakse ka, et eksam on liiga raske, kuid tegelikult vastab eksam Euroopas välja töötatud tasemetele. Näiteks B1 taseme eksam vastab alati B1 tasemele. Eksamite vastavust tasemele kontrollitakse pidevalt. Eksam algab kell 10 ja sellele pääseb isikut tõendava dokumendi alusel. Kohal peab olema 15 minutit varem. Hilinejaid ruumi ei lubata ja eksami ajal ruumist lahkuda ei tohi. Eksam hindab 4 osaoskust: kirjutamist, kuuldumõistmist, see on eesti keele B1 taseme kuulamistest, loetumõistmist ning rääkimist. Kirjaliku ja suulise osa vahel on 15–20 minutiline paus. Üle 65-aastased kodakondsuse taotlejad ja erivajadustega isikud saavad eksamit sooritada lihtsustatud korras. Selleks tuleb eksamile registreerudes täita vastav avaldus. Paneksin eksamile tulijatele südamele, et võtaksite kaasa sinise või musta pastapliiatsi. Eksamil ei tohi kasutada harilikku pliiatsit, korrektorpliiatsit, abimaterjale ega mobiiltelefoni. Tööle ei kirjutata oma nime, vaid eksami töökood. Pärast kirjaliku osa lõppu toimub samas klassis sama eksaminaatoriga suuline osa. Oma järjekorda näeb ukse taga olevast nimekirjast, mis pannakse sinna eksami kirjaliku osa ajal. Kui eksaminant suulisele osale ei ilmu, on terve päev asjata ja eksam jääb sooritamata. Eksamile tulles arvestage, et eksamipäev on pikk. Ärge planeerige sellele päevale muid tähtsaid sündmusi. Eksam on sooritatud, kui tulemus on vähemalt 60% maksimaalsest. Ühegi osaoskuse eest saadud punktisumma ei tohi olla 0. Tulemuse saab 30 päeva pärast eksami toimumist kirja või e-posti teel ning eksami sooritamise korral väljastatakse elektrooniline tunnistus, mida saab vaadata riigiportaalist. Mõjuva põhjuseta puudumise või tulemusega alla 35% võimalikust punktisummast saab eksami uuesti sooritada kõige varem 6 kuud pärast eksamit. Julgustaksin huvilisi tulema kõigepealt konsultatsioonile, sest konsultatsioonile võivad tulla kõik, kellel on huvi eesti keele taseme eksamite vastu. Konsultatsioonis lahendatakse läbi ülesanded nagu eksamil ja saate teada, kas teie keeleoskus vastab valitud tasemele või peate valima teise taseme.